Uy! Chinilas Rayligas, Ron Balidor, and Bakong Caballero de Malta. Uy! Alaka! Inside, outside! Ayan na mga idol, this is Expert Pro. First hit, John Philip Emilio, Ron Balidor, Jam Kister Saburao, Stanley Nuneza, and Makong Caballero di Mata sa ating Expert Pro first hit. Nangunguna, the Bibi Monkey ng Quezon Bukidnon, John Philip Emilio. Wow! Followed by Ron Balidor ng Cagayan de Oro City, Jam Kister Saburao ng Hitago Misamis Oriental. Ikaapat si Makong Caballero di Mata, The Lightning ng Libuna, and Stanley Nuneza. Grabing pagpakanay mga higala. Ayan na. Nag-una gyapon the Bibi Monkey ng Quezon Bukidnon, John Philip Emilio, Ron Balidor, Jam Kister Saburao, Makong Caballero di Mata, ikaapat. Grabe ka mga werpa. And Stanley Nuneza ng Malaybalay City, Bukidnon. Halaka. Ayan na, John Philip Emilio, Ron Balidor, Jam Kister Saburao, and Makong Caballero di Mata. And Stanley Nuneza. Ayan na, John Philip Emilio, Ron Balidor, Jam Kister Saburao, and Makong Caballero di Mata. And Stanley Nuneza. Ayan na, the Bibi Monkey ng Quezon Bukidnon, John Philip Emilio. Tagtad. Ron Balidor, Jam Kister Saburao, and Makong Caballero di Mata. Alaka. And Stanley Nuneza. Ayan na, John Philip Emilio. Power kaayo, nag-una gyapon. Followed by Ron Balidor, Makong Caballero di Mata. Uy, katulo na, ikaapat, Jam Kister Saburao. Allah. Ayan na, John Philip Emilio. Nag-una pa rin. Followed by Ron Balidor, Makong Caballero di Mata. Jam Kister Saburao. Grabing bakbakanay. Grabe, werpa kayo si John Philip Emilio. Followed by Ron Balidor and Makong Caballero di Mata. Jam Kister Saburao, ikaapat.
power kayo. John Philip Bibilio, the BB Monkey. Followed by, Chinilas Rayligas, Ron Balidor, and Makong Caballero di Mata. Alaka, inside, outside, Makong Caballero di Mata, and Ron Balidor. Jam Kister Saburao. Gamay na lang kayong ligas at to nilang Ron Balidor o Makong Caballero di Mata. Alaka, gamay na lang kayong ligas. And Stanley Noniesa, the captain, Team GFR of Malaybalay City. Halaka, nag-una gyapon si Boss John Philip Bibilio mga higala. Followed by Ron Balidor and Makong Caballero di Mata. Ayan na, John Philip Bibilio, power kayo yung motor. Power pa kayo. Halaka, gamay na lang Ala, Ron Balidor and Makong Caballero di Mata, inside, outside. Hapit na makuha dyan ni Makong Caballero di Mata si Ron Balidor. White flag is up. Gamay na lang yun. Ikaw pa si Jam Kister Saburao. Halaka, guk na nanay. Allah, gamay na lang yun. Checkered flag na dayon. Alaka, Allah, guk na nanay. Grabe bay. Gamay na lang yun. Maapsa na ni Makong Caballero di Mata si Ron Balidor. Pag masipyat, halaka, nakuha yan ni Makong Caballero di Mata si Ron Balidor mga higala. Inside mangut si Makong Caballero di Mata. So naguna si Boss John Philip Bibilio, followed by Makong Caballero di Mata. Ikatulo dayon si Ron Balidor. Ikaupat si Jam Kister Saburao. Ikalima dayon si Stanley Noniesa. Ayan na, Jam Kister Saburao and Stanley Noniesa. Okay, all right.